E non, e, Romain, Yohan osi get anime, hein? Ah, mo get pli boukou Yohan, mo konn pli boukou. Yohan, ha, fer Romain, mwa, dir soz, hein? Mo pa konn anime, mo pa konn Naruto, Dragon Ball ki ete. Li pe koz Demon Slayer, mwa, sa se, we, sa fer sa. Mo, e, anime ki li pe koze la la, mo get li koumansman ziska lafin. Mem pankor fini, zafer la kopie ale. Li pe explik mwa ki ena ladan. Mo get Naruto koumansman ziska lafin. Plis ki 200. E sel do Boruto, sa ki zafer ankor la. Mem sa fini gete. To ka koz mwa, we. To ka koz mwa enn anime, mo ka konn li. Mo ka konn tou ladan. Dragon Ball Z, Dragon Ball Super, Dragon Ball GT. Omwin Dragon Ball Z omwin. Serye? Oh. Sa vedir to kone ladan la? Non, dakor. Omwin to kone kouma li ete. Omwin. Omwin to, we, we, we. Korek, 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 korek. Ya. Mo gagn glitch la. Ayo. Oh non, mo pa gagn glitch la. Fuck, pran mal tous, mo bliye. Mo pa konpran kouma mo bann kouzin zwe lor lineer. Non, se potansiel la. We, mo bann kouzin ki wel. Atann. Atann. Hein? We, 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 we. Ena enn zafer manke la. Mo mank enn zafer la. Kourer otomatik. We, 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 manke. Atann, what? Hein? What? Serye? Korek. What? Non, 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 non. Non, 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 non. Bizin zafer off la. We, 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 zafer off. Kourer otomatik. Mo ena bouton kourer otomatik la, me mo peze pa bon. Ay la, mo ti kone, hein? Non, pa peze sa, mwa. What the fuck? Atann, hein? Turn reset building on or off. Atann, your game will... Atann, me, what? Met sa off enn kou, mo gete. Hey, si mo pran miray, mo dir kouma mo fer sa. Mo repez ron. Bruh, Fortnite koumans selman. We, eta mari manti, mari manti. To serye, wifi ankor pa bon? Non, mo kalite video ki pe bese. Oh, mo edit, bon, kan mo edit, mo edit bien vit. Me mo pa kone ki fer, li dir mwa sa ki blabla ankor. Mwa, devan mo gagn rollback. Bon, atann, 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 atann. Kifer mo pena galoup kour otomatik, kan mo pez de fwa? Ok, mo krwar. Enn tigit lan sa. Wey, wey, enn tigit tro lan, pa enn tigit lan, tro lan. Bon, mo donn enn plas pou mwa, bann mechan pa touy mwa. Oh, sa vinn shadow, mo remarke. Pourtan mo pas la, se mwa. Ale. Ah, wey, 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 mo bann sansibilite bien, bien bese. Non, pa sa, kouma dir, kan mo galoupe, bon, setadir normalman, wey, kan mo pous mo joystick, li galoupe. Me mo ena enn bouton spesial, kan mo pez li de fwa, mo galoup otomatik. Me la, bouton la pa bon. Non, li pa bon dan machin. Pourtan, pourtan zafer bouton la bon, hein, bouton la aktive. Al dan tou soz, konfigirasion manet. Non, avan dernie la. Avan dernie. Alor, la ki to zwe, customize, swa ki zafer? Personalize. Rod enn bouton ki pa servi nanye. Enn bouton ki pa servi nanye, ena? To touchpad. Setadir, pez lor to touchpad, setadir, al anba, fer personalize lor to touchpad, pez lor la, rod kourir e kourir otomatik. Pez lor la, la kan to pez lor touchpad de kou, to galoup otomatik. Oh mon Dieu, mo'nn bug. Waw. Ok. Ok, ok. Sa bann sansibilite, ah wi, good, good, mwa. Konstriksion, aster mo se konstri ankor. Mo zet bes, mo bann sansibilite tro vit. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Enn, de, trwa, kat, sink, sis. Bon. Mo kapav fer 90 san mo. Mondie, tro boukou. Normalman, se de mo 82, 82 fwa 2 fer tro boukou. Ouais, ouais, ta kone twa. Tu connais pas, tu connais pas. Ouais, enn, de, trwa, kat, sink. Bon. What the, hein? Kiete sa? Non, ekout. Ayo, kiete? Mo pe bug, mo pe bug, mo pe extra bug. Mo pe extra bug. Pou sot enn miray pou vinn enn leskalie, mo pe teleporte anplas. Konbien ping mo pe gagne? 152 ping. Mo pe gagn packet loss sa sir, mo gagn packet loss. Bon, ah. Hein? Mo sote, mo pe, express mo plane, mo mor anler akoz dega sit. Romain, mo plane dan mo lame, mo mor dega sit avek mo plane. E pou vide me sa bon la, pou vide me sa bon la. What? So bal pa tous mwa, mo fer gagn dega? Mo perdi tou mo konstriksion avek enn sel miray. Li pa pe mem tous mwa. So bann bal pe pas atraver mwa, fer dega. Ena enn gro problem. To trouv mwa la, Romain? Kouma mo'nn mor la? Get la dan dilo. Mo met ene, e li pa mo grenad pli tar, li avoy grenad instantane, ta. Mo sot lao latet enn dimoun, li teleport mwa devan so figir. Tay, mo gagn 50 packet loss. Twa, mwa, to pe kapav fer dega, mwa, mo pe mari la, dega mem mo kapav fer. Wey, mo pe lag tou. Kot mo pa fer dega la? Wa, mo mari la. Soufer. Dek li ti pou to pran Midas, mem tou pies ki li pran vinn lor, mem si pa enn pies ki to ena. Non, enn lot, mo krwar enn lot manier vini. Pa kouma soz. Non, pa lor li vini sa, lor TNT, se bon. What the Mo pe mari lag. Mo pe mari lag. Mo kapav bouze, Romain. Chef. Mwa, nou. Mo kapav vire mwa, haha. Ouh, ale, chef. Eh, ok. Nou fer gratif la ki? Eh, mo pa dir mo kapav zwe bien la. Nou fer gratif la ki? Enn zafer, mo get enn zafer. What? Ki ti, hein? Ayo, fer demin sa, fer demin. Ale, mo pe gagn bon koneksion wifi, mo pe gagn 92% wifi, mo pe lag. Bizin for na sa, inposib mo wifi la. Mo pe gagn 92% mo wifi, to gagn. Mo pe gagn 152. Pou nanye, mem si mo ti fer la, mo ti plis lag ankor. Non, pa kapav, Fortnite mem, ah. Fortnite mem sa, Fortnite mem, ah. Ale, si demin mo relag, mo fer tes koneksion, mo kontign lag sa akoz Fortnite sa. Wey. Taler la, mo build Firewing. Mo pe bien konstrir sa la. Mo sot anplas enn piramid, li avoy mwa andeor. Li avoy mwa andeor, li zet mwa anba. Mon Dieu. Atann, atann, atann. Komie ping mo pe gagne? Komie ping mo? Mo pe gagn lag. Mo bizin gete. Mo bizin gete enn kou. Ya. Mo pe gagn kare, mo pe gagn triang zonn la. Bon, mo ena bon ping vremem ta. Mo ping pe monte 200 sak fwa. Mo pe gagn 23 paket los ek enn paket los dan enn kote, fles rouz ek lakrwa. Komie ping mo ena? Bon, mo pe zwe mari bon ping, mo pe lag. Mo pa gagn fer nanye, mo pa gagn fer nanye. Rod touzour mo rezwenn twa. Wey, nouvo BO a. Donk, ki kouler to ale? What? Exact. Nou gagn enn union, nou. Li pran tou bann fizi, mo pran so karabinn, mwa. To pa kav, Romain. Mo pe tro lag, Romain, to pa kav. GG, GG. Nou tro for. GG, oh, nou tro for, nou tro for, nou tro for. Oh, oh, tro for, GG, GG. Oua, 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 oua. Eh, dimoun vinn ar twa sa. Eh, eta, trwa dimoun kapav dan enn lekip. De noob la vinn ar twa. Romain, to ena noob ar twa, mwa non. Romain, grapin se lavi. Grapin kaka, grapin mari kaka. Ok. Oha! To met mwa KO? Get sa! Mon Dieu, get sa fight la, ta. Mo gagne, mo lekip finn gagne. Mon Dieu, box fight la, waw. Atann, mo fer box fight la ankor enn dernie kou. Mo anvi trwa dimoun rant ansam kont mwa. Ale la, trwa dimoun kont enn. Mo touy zot tou latet e twa, to bann noob. Ale. E rantre, mo solo kont squad, mo solo kont trwa dimoun la, mwa. Ayo, ouf. Bann noob kont mwa, mo touy zot la. Kouler zot ti ale, kouler mov. Eh, fer 90 la. Ok. Tann, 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 mo touy bann ti noob la, la. Mo bien kontan touy bann noob la. Eh, les mwa touy bann noob la, ta mo vini apre mwa. Mo touy zot tou, mwa. Mo touy bann ti noob la. Ayo! Dimoun, Romain, dimoun ki mo'nn touye la, li vinn dan mo lekip. Alo, kote bann ti noob la ete? Mo pa gete kouler zot ete alor. Ah, omwin, e kalite mo YouTube inn bon, anfin. Hein? What the fuck? Ok, lag rekoumanse. Ziska mo koumans build. Ler mo dir mo koumans build, la lag la vini. Mo kamarad inn mor vremem la avek sa bann noob la. What? Mo lag, mo pe lag kouma fou, mo ti deryer dimoun la, mo pe galoupe. Rant dan lekip. Gete, non, gete. Tou le trwa rant dan mem lekip la. Vini, nou trick shot la. Ale. Mersi. Bann enn kou zot montre zot pro. To sir to daga pou monte ar zot la, get manier zot pe zwe. Mo kas enn so shield monte. Zot tou low. Apar seki kot twa la. Ale. Romain! Li pe rat tou so bal lor mwa, ta. Mo mor la isi. Li ankor pe esey touy mwa sa. Li pe esey, atann, mo KO, Romain, mo KO. Li rat tou so bal kont mwa, mo KO. Eh, to kone, nou rant dan diferan lekip, tansion bann la dir, oh, ya, ya, rant dan lekip, tata. Rant dan lekip, Ruby la, li, wey, wey. Ruby la, Ruby la, sirtou li. Ruby la. Hein, rant dan lekip. Ki zot pe fou? Fou lekan. Ble, ble. Ale, to osi. Oh, merde. Be, nou pa rant dan okenn lekip, nou mor. Rant dan lekip ta, Ruby. Ale, rantre. Mo gagn trouve. Ta, li swiv twa direk ta. Non, li ve dir, get sa de la, sa de la tro for pou nou, mo rant dan zot lekip, lerla bann la panse mo for. Li sien. Telman pa gagn per bann la, mwa proteze pou mo pa gagn kout bal ar zot. Mo proteze pou pa gagn kout bal ar twa. Bann la pou kas tou la, mo konn zot, bann la. Atann, Romain. Ayo, mo la. Romain, nou touy zot avan ta. Ena de noob laba. Oh, bon ben. Andeor mo match. Waw, mo viz mo bal. Bal la konte apre. What? Bon ben, res nou de. Romain, to pe bwar enn gou dibwa? To pe bwar enn gou dibwa, to finn bwar to gou dibwa. Ah, to koumans koumsa. Mo pe lag pou nanye. Tu descends. Oh, mo ti manke mor akoz lag. Mo ti manke mor akoz lag. Vilin dimoun. What? What? Rant dan lekip, sa de noob la. Fente, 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 fente. Li rantre. Li rantre, de noob, de noob, rantre, rant dan lekip. Les-moi suivre, moi. Ki fer? Les-moi trankil. Tande. Bon, ale, to mor la. To mor. Aha! Aha! Li bon! Tande ki mo'nn fer, Romain? Be, kan nou res tro boukou dan zafer la, to mor. Akoz to res tro lontan. Mo'nn atann. Wey, parey. Bann la inn mor, bann la pa rantre. Mo pe lag, mo lag kouma fou. Mo kone twa, twa ki devan mwa la. Non? Bann la rezwenn twa. Romain, je sais que c'est toi. Mon Dieu. Romain. Eh, sa lazonn la bouz tro vit, hein. Romain, sa lazonn la bouz mari vit. Bon, ki sa? Wa Gaming, ki ena bezwin? Ta, Juan, to vinn zwe ar nou, to zwe ar bann la. To touy zot ar pickaxe. Non, Juan pe get mwa. Non, li pe get mwa. Tann nou. Ah, dimoun la inn ale. Mo krwar. Wa. Juan pe deryer enn bot. Extra. Juan, li ti la kone. Kisannla lag la sa, to kapav met sa? Oh, to tro for, twa. Pa mwa do. Atann, Romain, twa. Ah, twa! Romain! Romain! Kot to lag? Eh, mersi ta. Eh, mersi, mersi. Eh, zot trouve kouma Romain zenere laba la? Zot trouve? Romain bon dimoun ata, li amenn kat pwason pou mwa ta. Alor. Eh, Juan bon dimoun ta, se, eh, non, Juan, Romain mari bon dimoun ta. Get ki li ofer mwa ta. Bann la, we. Eta noob, noob, mont latet. Tenez. Romain zenere, we, Romain. Eta, Juan, to kone kouma zenere. Juan, to antrin dimoun fer, hein? Mon Dieu. Ayo, ti salo la. Juan, to donn mwa lag. E we, ta, e, Ruby la enn kouyon. Nou res zis nou de. Li, mo rant dan lekip ble, li rant dan mem lekip ki mwa ta. Ah, linn kite, linn gagn plan mwa. Mo tro for pou li. Malerezman. Romain ale, we, to pe mari beg. Mo kone, Juan, si to kone depi taler mo extra beg. Non, Romain pa'nn ale li, Romain pa pe koze. Romain pa ti la zafer koze la li. Mwa, mo tann Romain, pou de. Mo dan tou soz la. Ki gagn pran tou fizi la ki? Mo pran de mitraye koumsa, mo tro for. Mo pe lag alor. Wi. Eta enn lisien, enn lisien pe kraz tou ta. Li donn enn kout pie, sa zafer la, mo mitraye li. You, get off. Bon. Romain, lot kote la. Wi. Desann Romain, desann Romain. Pa twa. Romain, ale. Eh, mo pou touy dimoun la selman, hein. Sa! I we, ena enn dimoun, oh, skin oranz anba sa. Li ve touy tou dimoun. Li mank rol. Eh, bro, li mank rol. Ena enn dimoun, e avek skin oranz la, li ve touy dimoun sa. Eh, we, li mank rol. Eh, skin oranz la mank rol. Mank mari rol. Sa. Ah. Eh, Romain, vini. Tone, mo pe fight li ta. Mo pe lag. Ok. Tann. De dimoun pe vinn fight mwa. Skin oranz la vinn dan fight la, ta. Mo retourn dan lakey mwa, ta. Is Konoha la vremem kol. Li pe kas konstriksion sak fwa. Mo pe extra lag tou mwa. Mo'nn pas dan miray, sa leskalie, mo'nn pas dan leskalie la. Gaming rajout. Juan, to gete kouma mo pe lag. Wey, bon, si dimoun vini, personn pa sanz nanye. E ka pran karabinn. Pa pou gagne, pa sa. Non, mais c'est pas chouette tout ça. Ah, merde. Bon. Alors, Romain, on a perdu la hauteur, hein ? Mais c'est pas beau tout ça. What ? Haha, GG. Ouah. Tene, mo karabinn la kas mo lisa net, vremem. Bon, mo pa kone kouma to resi mont pli vit ki mwa. Bon, mo pas trwa fwa dan miray. Mwa ti pe trouv twa ditou ta. Me mwa ti pe trouv twa. What? Kouma? Mo travers tou mo konstriksion ta. Ou, me mo vremem pas tou mo konstriksion ta. Ah, bien essayé. Hein? Ok, dakor, mo pa ti rod mo karabinn ditou. Mo'nn viz twa atraver miray. Je ne cheat pas. Ah, putain. Ouais. Oh putain, sa, TV, moi, sa pa tro mal, sa. Ah ah, mo ti desann enn plafon dan kraz li. Ah ah. Je joue à Fortnite Battle Royale. Alors, Romain, qu'est-ce qu'on a ? Oh merde, mo ti krwar. Non, mo ti krwar. Ta gueule ! Non ! Allez, mont latet. Mont latet. Oh, mo les fer teknik fresh. Romain, ki mo kapav dir twa, gras a mo lak, mo kapav fer enn ta zafer. Non, mo ti kapav box sa. Non. Non. Aha! Romain, non! Noob! Noob, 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 noob! Noob, noob, noob. Non! Eh, Romain, mo tann to pon koumans fer klik, klik, mo dir, ayo, to fer teknik lisien la, la. Non, mo blok momem, to lasans. Oh non, merd. Ok, good. What the fuck? Oh, me mo ena problem, mo ena problem. Non, non. Tenez, les mo resar mo karabinn. Ok. Ok, mo relag. Simer lag. Où tu es, Romain ? Je te noscope. Vinn pran to noscope, Romain. Viens, Romain, viens. Viens prendre ton noscope. Tenez, viens noscope. Koup li kas so mor mwa. Eh, nou ex aequo la, nou ex aequo la. Ah, ah. Kan to pickaxe mwa. Pa demann mwa ki'nn arive. La. Ayo, ti pran lisien sinon. Te, mo biliar dibwa, mo trouv mwa pli abitie biliar dibwa ki metal. Non! Sa e. Ah! Kout pickaxe! Me, eh, ale, ouais, ouais, arete, arete. Ale, dakor, mwa fer Yohan. Ouais, ouais, mwa fer Yohan, atann mwa. Mwa ti retrouve, mo definitivman pa ti retrouve. Romain, mo promet twa. Romain, kan mo ti edit taler la, mo promet. Ouais. Mo promet twa, Romain, kan mo ti pe sote, mo pa esey sot lor twa pou, mo pa esey sove, hein, mo promet twa. Oh, me Mo'nn tonbe. Eh non. Me mo trouve build fight twa pli bon ki build fight Ezekiel. Wey. Gagn koup. Cash Cup, mon Dieu. Mo pa bizin edit mwa ta. Mo pa bizin edit mwa ta. Edit? Sa bizin edit. Mo gagn mo revans. Oh merd, vremem. Omwin, e, mo gagn mo revans lor sa noscope ki ti fer mwa lot fwa la la. Wey. Oh non! Merd. Romain, si to ti res enn ti moman, omwin la. Romain, kiete bann hack la, kapav dir mwa? Ayo. Ale. Waw. To ti gagn. E, nou toulede nou gagn lag an mem tan sa. Ale. Oh, to pe lag ta to la. To mikro. E non, li pli amizan zwe build fight twa ki Ezekiel sa. Oh, twa, build fight korek, pena. Mon Dieu, edit, doub ramp, doub ramp, edit, edit, doub ramp, bloke, edit, kraz miray, edit, bloke, edit, rant dan kare, edit, pas dan miray, edit, edit. Oh, twa korek, zwe trankil, pa bizin. Wey. Deza. Hein. Hein. Atann, e, Romain, nou bizin zone war. Mwa, li avek so, zot dan devilisman zafer ankor. Mo met enn ramp. Ezekiel sot lor ramp la. Pa met li, mo edit ramp la anplas, mo get Ezekiel tonbe. Ki to krwar Ezekiel inn fer? Ale, soti Ezekiel, ki to ti krwar li inn fer? Mwa non. Wi, mo bizin al dan map. Wi, me non, non, wey, nou pe gete si li dan map la. Bon. Oh, oh. Ena enn sans. Bon, be, mo kone mwa, ena enn lot teknik pou kapav gagn li. Wey. Kopie kof. Dan kof pli fasil gagn li. Ek bizin gagn so lezander tou la, alor. Ouf. Wey, wey. Pran reflesi pou eklat li. Servi to kof, twa, servi to kof, mwa servi kof normal. To gagn li? Oh! Non, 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 non. Fuck. Le lag est présent. Bon, mintnan, dan map dimoun la, to ena kod la. Ale. Bon, ale. Pi, se diman to ena li. Yes. Aw. Zwe ankor dan parti la. Ezekiel mem pa dan zafer la. Enn map 1v1. Ok. What? Shotgun 1v1 box. Ki box fight la ki? Pran la enn kou. Atann. Rode. Atann. Rode, rode, rode. Mo pran ayer, mo pes kare. Mo pare. Extra. What? Oh, wi, pa mourir. Atann, to tom anba. Alor, sa zafer extra bon. Oh non, mwa touzour, mo esey aprann kouma gagn zafer la. Atann, you must be feeling creative. If you are not, you can't have any choice. Ah, ok, Romain. Nou pa kapav gagn shotgun, nou pa kapav gagn fizi a ponp la dan sa, dan kreatif ant nou. Nou kapav gagn dan kreatif avek lezot dimoun. Mo kone ki fer. Ayo. To dir mwa terin de zwe, pa vre? Be terin de zwe, li kouma labo de konba. Ek labo de konba, to gagn tou fizi, parey kouma nouvo ponp la. Gete, gete, bann la montre soz la, enn kreatif soz la, enn la, soz, avek enn ta dimoun la, montre la, gete twa. Serye? E dir mwa si to gagn map la kot la. E dir mwa si to gagn kot la, twa. Alor, e si ena ponp la, dan mo map la. Mo ena ranze kof. Sa nou ena sans gagn kof la. Nou ena sans gagn zafer, pa vre? Bon, e, si nou pa gagn ladan, nou al dan kreatif avek enn ta dimoun, nou gete si nou kapav gagn. E, Romain, mo konn bizin rant dan enn match avek enn ta dimoun la. Zis ladan marse. Wi. Non, mo pa gagn dan touy twa. To ena ta zafer top Epic Games ti kapav mete gratis. Gete, sab lazer, li ti top, wi, me ti tigit laras, me si ti ena sab lazer dan gratis, ti pou top. Nou ti kapav fer enn de mod. Bann bete. Ki ena ankor bann bete? Ti bizin les bann fizi lontan e kan mem bann fizi nouvo. Tata, rod dan craft avek enn ta dimoun, e, si nou gagn dan craft avek enn ta dimoun, savedir dan craft nou pa gagn ditou, an. E, Romain, mo konn bann dimoun la. Zot fer sanse, bizin rant dan gratis sa, non, bann la kontan bann ta dimoun la, atann, atann tou dimoun la ale. Ale. Met enn pous rouz touzour, an, kan li koumans, premie kou. Ah non, li, e, ale, si nou gagn ponp la, dan sa mod la avek enn ta dimoun, terin zwe la, to met enn pous rouz laba, to met enn pous rouz, enn gro pous rouz laba. Kouma apele? Mo met enn pous rouz laba. Mo dir twa, mo dir twa, mo dir twa. Trouve, e, bizin ekout mwa. Mo intelizan, mwa. Atann, atann, atann. Kot Doki? Doki. Mo ale pou, e, zot ena kot kreater, zot kapav kre map kan zot anvi. Nou, nou pena, nou bizin rant dan map avek lezot dimoun. Wey, zot, gete. Non, non, nou, nou kapav, be, nou, nou kapav, be pou ena dimoun, zot ena kot kreater, zot kapav rant dan map la avek zot mem, zis zot. Wey. Nou, nou pena kot kreater, nou pov. Mo krwar. Be, exelan, hein? Exelan, exelan. Mwa, tann. Ah, omwin. Parski omwin, zis nou de. Mo ale pou vinn met dan machin. Wey, ti pou to kwa. E, demin rekonexion de vini, hein. Wey, demin li vini. To anvi koneksion dir mwa, ha? Mwa mem. Enn ta zafer ki mo dir apre. Si mo ena ase V-Bucks, mo aste li. Sinon, mo aste Pwaskay. Pwaskay, sa si, ah, Pwaskay. Pa bizin deside, atann. Atann, Crash finn resanze swa Yaya Touré? Oh. Non, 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 pa sa, pa sa, pa sa. Map la ti kouma taler la, kot ti ena zegwi, pa ki ankor. Non? Me taler nou te rann solision mem, dan zegwi la mem. Kan li ale atann de, toulede, kan nou kapav gagn enn, lot la, nou kapav gagn lot la tou. Mwa, mo naz, mo pe naz touzour, mwa. Alor, normalman, ponp la la. Ah wi. Eta to malin. Mo'nn anvole. Wi, non, ki sans nou dwa rann zwe nou pou gagn li la? Ale, ouver. Mo vwar kote la. Atann, vini, vini. Nou ena mari malsans la. Atann, lot map la kote, lot map to ena li. Met li, met li. Met li mem plas ki nou ti met soz la, nou map. Atann, enn ta ti fer soz, rouz kont ble. Ladan, ki, ide a. Map rouz. Ah ouais. Only fill. Only fill. Normalman, nou gagn li. Non, to gagn li? To sir tou dimoun, to sir tou dimoun zwe ar ponp la? Oh, Romain, Romain, revini, revini. Bizin rekoumans map la sak fwa, li aleatwar, to gagn lasans pou gagn ponp la. Pa kapav build fight, nou oblize box fight. Kapav ena box fight ek build fight enn kote. Pli tar. Wi, pli tar. To gagn lasans, taye. Romain, to blok mwa. To blok mwa, pa kapav rantre. Mo pa kapav rantre. Be, mo krwar bizin rekoumanse, hein. Be, nou bizin resi rantre ta. Ayo. Ay, mo pe sey gagn pou ponp la. Hein? Mo ti dan map la, bann la plas kare, mo vinn an mod spektater. Mo pa pou dir non, me ena enn gran dezavantaz lor nou lekip ek zot lekip, hein. Mo lot lekip la, ayo. Romain, pomp la, la. Romain, pomp la, la. Dan to deryer. Li pa la. Li fini twa tou. Intelligent. Hein? Moi? Oh. Tay. An plis, to enn noob, malerezman, tay. Mo pa kone Romain. Mo pa kone. Be, to kapav trouv so nom la, hein. Slurpfish. Eta, pena slurpfish la. Ah, mo anvi loot enn tigit la. Pa kapav bil lor lepie, ta, to bliye. Avan. Wi. La, nou pli kapav. Be, Romain, pa ti ena soz, enn konba epe, kan ti vini, kan sa va sorti. Mo ti kapav bil la, ha, to bliye. Oh, twa ki bizin dir. Ta vre, mek sa lag ladan, ta. Mo pe perdi frame. Mo dir kouma dir sou lemond, ta. Tone, mo enn lisien, mo apel kot bann la aparet. Mo pe touzour aparet, mwa. Sa aparet la. Non, to, kan to rant la, to bon. Res devan laport la, kan bann la vinn to touye. Fasil dir, fasil a fer. Enn piramid touzour. Mo pe perdi tro boukou, mo kapav zwe. Romain, Romain, viz enn bal pou pez kare. Viz enn bal pou pez kare. Instantane. perdi tro boukou frame, mwa kapav zwe. Sa anvi zwe lor map la. Mari bo mari la. To pa kapav fer zot dega dan zot kare. To pa kapav fer zot dega kan zot dan zot kare, ta. Ena de bal mo vize, ti oblize fer dega, zero. Bann younn la pou mem fout, a. Ah wey, vre, fer lontan pa zwe ar sa. Donn enn kout pie, kapiray. To rapel tou enn dernie ti met sa? To pa komete. Mo esper mo gagn. To ena problem. Mo ena manet soz mwa, arzan. Me problem, li arzan, kouler blan, ena salte lor la. Ta Romain? Exact. To. E, mo touzour vinn deryer twa. To ena sa ki problem avek bann dimoun ki backstab. To pa gagn tan reazir. Ale, tante, tante, tante. Noob. Ah, merde. Ena dimoun la pe viv la. Atann. Mo pou gete sa pou trankil mwa la. Je vais te taire, Romain, je vais te taire. Je vais te faire. Mo touzour ena problem la kan mo edit. Ba la ti bon? Eta, ena enn noob pe vini, ta, enn noob pe vini. Wa, to gro popo servi la? Wa, ki'nn arive? Pitie, to kapav mor. Silteple, mor. Ok, dakor. La, mo rat mo de bal, me apre. Wa ki'nn arive? Ne bois pas, Romain, ne fuis pas, Romain. J'arrive, Romain. Va chier, Romain. Hein? Ta gro noob, to viz pa lor mwa. Padam! Twa, Oscar? Ah ouais. Enn dimoun pa mwa sa. Wi, pa. Ena enn dimoun la, ta. Li mank rol. Wa, limem. Get kouma li pou overbuild la. Allez, va te faire foutre. Allez, extra de toi, tu. De rien. Sa met delo. Ba, mo mem. ki met li lor. Ena dimoun selman ta. Super solo. To pa trouve ki mo fer la? Romain, se malpoli. Romain, se malpoli. Wi, to noob. Ayo. Tenez, pou nou vinn twa. Mo va fer de noob, mwa. To oz tir lor mwa? Non, non. Ki to'nn oze la? Waw. To pou sot lor mwa la? Sa se... Mo twa ki pe tek live la. Tek live la pe vini. Wi, wi. E non, mo gagn riye ki to dir, an mem tan ki to, ziska to vinn mor. E wi, tek live la pe vini la, pap, mor. Romain! Atann, Romain! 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 To mor. Ah. Me mor de rir. Oh merde. Oh non, ena tranble devan twa. Mo kapav kraze. Malerezman, non. Bon, Romain, bizin fer enn teknik ki apel teknik d'Ezekiel ki kanpe ziska enn dimoun aparet. Mo espere mo tap mem zafer. Ena enn gran diferans ant mo aim ek to aim. Non! E wi, vini twa. Vini mwa la, vini mwa la, vini mwa la. Alo, Romain. Mo gagn lavi. Reflesi, to serye? Mon Dieu. Romain, nou kapav koopere. Komie FTG ena? Komie, komie, komie? Tenez, se... Ciao! Le survivant de l'extrême, Romain, le survivant de l'extrême. Eh, Romain, li deranz twa si mo vini mo isi? Ah, mo fer li. Bondie, Romain, t'es nul. Non. Hey, se mo ki noob. Se mo ki. To konn scope? T'enn ed mwa. T'enn ed mwa. Bon, atann, met enn bal. Li aret, li kalme anplas. Malerezman, t'es noob. Voler ki? Mo'nn tonbe. Exact. Non, to resi ali. Aha! Alor, Romain, mo vites edit tro vit pou twa? Bala blan. Romain, Romain, to fer kouma de tet zoli kill. Atann, atann, mo pran enn fizi, ah. To pou kalme mwa la. Ayo, pena solo. Non, pa minigun. Wi, mo. Tu. Noob. Oh mon Dieu. Si mo ti twa, mo ti pou res fight ankor, hein. Mo ena 100 PV. Gaming Surface, mo ena 100 PV. Ale. Vini, mo tir tou 200 PV anplas la. Mo lag. To sote, to fer enn pli gran erer. Mo laser twa anler. Mo anba. To sote, to fer enn gran erer. Mo promet. Va te faire enculer. Va te faire. Sa sort la. Son ki to'nn fer la, son ki to'nn fer la, la. Eh, mo sanz ayer. Incroyable, mais vrai. Ena, dernie la, dernie la, nou ba. Ma gueule, ouais. Je matrix. Je matrix. Ah! Ouais, sa vre. Hey, li pa nou sa, li koz. Wa, wa, ki ti sa? Se pa yon ki pe vize? Bon, ben, mersi, hein, met to shield, mo gagn pran ti oter ar twa. E bon, ale, mo trankil. Alor. Mo res tousa. Mo pe tann to bann fer kouma. Mo pe trouve ki arive kan bor shield la. Akoz sa mem mo malin, mo pran blevaz. E blevaz, ti bizin rezwe la. Ah. Mo zame mo shield, mo ta rat tou ba. Ayo, twa selman. Seki Afrikin la, seki pa konn zwe la. Non. Ayo, tay. Et t'as, tu rêves, Romain, tu rêves. Atann. Non, mo ti fer kouma Ezekiel. Bilenta e Bilenta. Ale, kouma Ezekiel, kouma Ezekiel. Mo ti, what? Mo mor tousel. Mo mor tousel. Dakor. Mo manet ti pe mor tousel. Mo ti pe mor tousel. Non, korek, korek. Li bon. Romain, mo servi enn ponp. Zis bann moun ki pe lontan konn sa ponp la. Ki ankor rapel sa ponp la. Ponp la for. Ponp la kapav fer tigit dega, me sinon. Fer mari lontan. Sa ponp la, ti pou top, hein, si ti revini. Ayer taktik. Ayer taktik, ayer taktik, mo fizitite. Bon, dimoun ti pe servi li kouma enn mitrayet ou enn sniper, serye. Enn ayer. Wey, e non, mo pa kontan, bann la bes dega latet. Wey, defwa 33 de lwin. Mon Dieu. Ay, Romain. Ah, Romain. Je m'enfuis, je bois mon popo. Mo pena lavi, mo pena lavi, mo vinn pros twa, to sove ta. Bon, ba, mersi, hein, to frekan. Pa pran dega dife lor la. Eh, pa pran dega dife lor bann frekan kreatif, yes. Mo pa ti pans dan mem fraz, mwa, kan mo anvi bilonne. Mon Dieu. Controller player, controller player. Atann, mo pran mem zafer ki twa, mo va montre twa ki sa vedir. Mwa, deza, mo ena antrenn mo aim pandan 3 semenn. Mo va montre twa ki sa vedir 3 semenn aim antrene la. Ezekiel, Ezekiel, mari sousi ta. Lezot kan dimoun konn zwe, mo la ki dir dimoun la, pa servi, pa box mwa, pa servi mitrayet, servi zis ponp. Apre, li dir li, eh, gete, mo servi fizi, twa to servi zis to pios. Ler si dimoun la touy li ta. Ezekiel mem pa konn aktiv ADF. Sa konba trouve. J'ai pas de temps, moi. Je perds pas de temps. Alo, mo teste. Wey, bon, pa pran dega dife. To kapav teste, hein. Bye bye. To servi, dir mwa to servi, aye, apenn mitrayet la, hein. Voum, voum, vam, voum, voum, vam. Mo gagn la. Mersi. Non, non. Si to lev to latet la, to mor. Mo ti lao twa. Romain, mo ti lao twa, mo teleport anba. What? Ne fais pas ça avec moi, je suis trop rapide avec mon pompe. Ou pe lag mwa. Ah, ouais, parey. Aswar mem la. Ah, mo ledwa. Ale, onetman, konbien to met mwa lor 1 lor 10, konbien to met mwa? Onetman. Enn lisien. Kontigne. Kontigne. Ouais, kontigne. Ale, Ezekiel, konbien to met li? Mo pans mem zafer. Mo pans mem zafer. Ale, ale, mo fini konn tou repons, hein, alor, mo fini konn ki to pou dir, alor. Not to mem. Ale, ale, mo donn twa, mwa, seki mo panse ar twa. Alor, lor aim, mo donn twa enn 7.5. Koz ena zafer, to tir kaka, bann zafer la, to rat tou to bal. Lor build, mo donn twa enn 8.5, to konn build, bien plis ki mwa. Sirtou mo ena zwe Apex pandan 32 zour. 134. Lor edit, 7. Non, to konn edit, mo donn twa enn 7 la. Ale, asa mo, ok, asa mo met twa soz, hein, not Ezekiel. Ale, konstrir. Ale, konstriksion. Atann, build, ale, Ezekiel build. Spame lor 10. Non, overbuild lor 10. Ale, Ezekiel, mo pe not twa la lor 10. Alor, konstrir. Korek. Konstrir. Overbuild lor 10. Aim. Aim. Spame lor 10. Edit. Bom lor 10. Ale la, se tou mo not. Atann, mont mo mikro, to sipa pe tann mwa la. Non, tann twa, tann twa, tann twa, vomi tann twa. Tande bien. Wi. Eh, mo la dan zafer la, mo tande, ah. Wi, tann twa bien. E mo lavwa paret diferan dan mikro. Ah non, non, an fet, non. Ek nou taler Ezekiel. Lor build, met twa enn 0 lor 10. An kler, overbuild. Enn Ezekiel lor 10, nou donn Ezekiel lor 10. Ezekiel, mwa lor 10, ki mo mete? Eh, mwa ta lor 10, ki mo mete la, Ezekiel? Lor build, mo met 8.5. Lor edit, mo met 8. Apre ki ena ankor la? Lor aim, enn ti 4 lor 10 pou twa. Apre, aim selman. Zis trwa zafer nou pe dir build, edit avek aim. Wi. Mwa ek Romain, Ezekiel, si to konn mwa ek Romain bien, nou toulede nou gagn 10 lor 10 lor tou, alor, wi. Alor, not Ezael. Not Ezael. Alor, Ezael. Ezael lor bil. 6. 6 sur 10. Ouais. Eh, mo pa konpran kouma lor Nintendo li kapav pli konn zwe sa ki lor PS4. Ouais. E ena 4 lor 10 DP, e ou enn, ou ena enn pli pa bon dan Fortnite, ou ena. Ale, Brezel, savedir, Brezel, lor bil, mo met 6 sur 10. Lor aim, mo met 7. Li ena enpe bon aim. Ah, Ezekiel, to pe get mwa la, hein? To pe get mwa, get sa edit, get sa edit la, la, hein? Edit 5. Ouh. Ezael pa ankor konn edit li. Ezekiel, to pe get mwa la, vinn get sa vitesse mo edit la. Eh, Ezekiel, ekoute la, mo met enn lot lor zwe la. Lor bil, 2 lor 10. Lor modifie, 1 lor 10. Trouv la, Ezekiel? Sa vitesse mo edit la la. Mo kontan zwe, lor, atann, bil, edit, lor aim, mo zenere enn ti 1,5 lor 10. Zis pou zwe. Parski kan mo pe get la, sa pou dir kone. E ki ti fini la? E, mo met enn duo apre la gaming. Mo fer enn top 10. Tann nou. Ayo, dir nou ki nou pati, pa sa la. Mo fini plan pou sa. Noob, noob, noob. Ezekiel dir li get alor, a di ki ariv bom. Hein? Mo nou pe lag. Mwa, kouma pe lag, to dir mwa mo ariv bom? Ouais, pa abize, nou, la, si nou se lag la, nou. Get enpe nou aim, Ezekiel. Get diferans ant nou enn kou. Ouais. To enn ti kaka la. Eh, nou, to rapel lefwa la, dimoun la devan li rat tou so bal. Ah, kouma pou nou arive, ah? Ah, eh, sorry, Ezekiel pe koze koze la. Ah ouais, deryer tou le de la isi, ayo. Ah ouais, deryer tou le de la, to pa la, to pa la. Yo, ouais. Mwa, sa ki, mo pa kone. Ti Yohan la, ti Yohan. Li sa nou plenn, li sa nou plenn ki ale la. Mwa, ena so kestion bien. Depi ki ler to pe zwe ouswa depi ki ler, ah, ki ler to pou arete? Mwa, bien. Ouais, dir to ede, reponn to ede. Me diferans mwa ek gaming lobby. Ki mo pou gete koumsa? Non, Ezekiel konn bil li, pli konn bil ki mwa, sa mo kapav dir. Eh be, avan, enn fwa mo fer sezon 7 dan enn map la. Ti fer enn kare, ti pran fizi, ti pran fizi, ti bil fas a ti aswar. Ti fer 90 mari zout sa. Ouais, me ki mo kapav dir twa, lontan, ha, lontan. Ou gagn bon televizion. Ou gagn sansibilite a to rezo Fortnite, enpe. Wi, exak. Me akoz mo ena de game, mo bizin zwe lor de game la, mo bizin zwe Apex anmemtan Fortnite. Tann li gagn lama. Ezekiel pe rezis laba li. Ezekiel gaming, li pe resevwar sa sovaz. Li aksepte, li dir to pli follow him ki li. Sa normal, ata. Eh, sa normal, Ezekiel, Ezekiel, ekoute, mo aim normal li pou bon, akoz mo zwe Apex, mo zwe Call of Duty. To gagn pou dir mwa mo aim pa bon. Mo zwe tou bann zwe ki servi bon aim. Ou Ezekiel pou gagn bon aim, zwe lot zwe, ou zwe zis Fortnite, ou pou aou enn kaka. Pa fini, mo ena lor enn map aim spesial pandan 3 semenn. Pandan 3 semenn? Mwa, zame mo fer sa, mo ena enn bon aim, mwa. Si mo fer sa, kapav sa gaming. Be, to sorti anba mwa. Lefwa la, mo ti pou fer zafer aim la, mwa, mo ti gagn enn map. Akoz lekol pou rantre la, e mo pa gagn lanvi fer li. Ki li gagn pa pou bom lor edit. Akoz mo joystick, mo pa kapav edit mo bann miray bien. Ouais. Apre sa, mo edit enpe bien, mwa, bien. Te mo ena sa joystick la, mo pa gagn lanvi fer li. Kanmem, de kou mo rat mo miray, mo refer lesi, mwa. Mo fer bann ti edit epi sa plito, mo refer. Defwa, kouma, mo fer bann zafer la bien, mwa, sa trwa kare anba la bien. Me te mo fer li vit. Kom mo edit, li pa bon. Li kapav dir mwa, to pli bon ki mwa lor aim avek enn tigit lor teknik. Tou teknik li kone, mo montre li enn tigit. Ma teknik montre li la, ou va fer li, mwa, mo montre koumsa, mwa. Ou va kontan fer bann kalite zafer la. Kom mo fer teknik, mo fer bann teknik tre sinp. Teknik pou pran oter. Sa bann zafer mo fer, mwa, wey, si ou pran oter. Teknik ki mo fer, si ou pran oter. pran oter pou eskiv dimoun pou tir bal, bann zafer koumsa. Apre sa, mo pa fer nanye, mwa. Mo fer enn bon aim plito. Mon Dieu, Ezekiel, Romain, mo tou pli gro noob ki ena lor sa later la. Parski fo, to pa kapav zis konn build, to bizin konn ena aim, ha, misie Ezekiel. Ezekiel, Ezekiel dan mo live la. Wi. Li fer sa lapolis sa. Mon Dieu, e, dir li get sa noob la. Noob devan mwa la, la, tay. Get sa la. Get sa, sa. Get, get la. Kouma defi 14 000 XP, Ezekiel. Romain, get la, get la. Dan delo pe sote. Mo pou sot, mo pou ziska match la fini la, mwa. Mo pe gete kouma li vinn, mwa. Li pena skin dan okenn, non. Li pena skin dan baton. Li pena okenn skin gratuit. Ok, be, li pa bon, la. Pa bon gaming, li, ti. Ezekiel dir, noob la resanble twa. Ah ben, Ezekiel rasis. Mo zimo ha gaming. Mon Mo ena bom, Ezekiel rasis. Zis ar pomp mwa. Get sa ta zis ar pomp. Mon Die. Mon Die. Lot fam, non. E, lot tou bom ta, Ezekiel. Pe ta laverite la, lot tou bom ta. Fo dir laverite, Ezekiel. Se lavi. Laverite pe fer mal, Ezekiel. Ki to pou dir, ha? Lot fwa, to dir mem zafer, Ezekiel, to dir. Akoz sa, mo pli for. Get mo aim. Pli for, se mwa ta kan nou fight kat. Depi mwa kat, mo ti mwa. Mo pe kit Fortnite, mo pe aret Fortnite. Mo pa ti pe kray hot, mo ti alez. Romain. Wi, Ezekiel, nou pran bann dimoun bom dan Fortnite, ki nou. Ki nou Regarde un coup. Nou pran bann dimoun bom dan Fortnite, Ezekiel, kontan. Non. Nou bann kanpe, ah. Degouy mwa la. E mo ti. Pa mwa sa beta. Ale, dakor. Seri, seri. Eh, den, omwin to ena get sa zoli seri la. Me ka gete mwa kou li pe koupe. Mwa nek fer. Dir mo fer get enn kou la. Eh, mari bom, eh, to nek to fer la. Sa la. Lekel, sa seri me gete a. Gete sa di, oze di a bom sa. A sa ni la. Gaming. Adios, amigos. Ale, mor. Salut, chien. 42. Zanimo. Zanimo. Te gagn pou demann zanimo, sa, li chien. Wi, wi, mo refer enn baz sa, oh. Mo refer mem zafer ki taler la. Ki pa gagn enn tir, mo arive 54. Ya. Mo pa zwe ta gaming, se la, gard, mo ale, mo la. La, mo se la gagn ti lit la, misie, se pa sa, nou. Mo pa gagn 56 sa, mwa. Eh, Ezekiel, mwa, badine, me zwe Crash Four, Romain, pli bon ki zwe Crash Four, twa. Mwa, rive, mwa, kan nou build fight. Mwa, kan nou build fight, nou pa, nou pe, mwa, koze, nou pe riye, kan sa build fight, Ezekiel. Mo pe la, mwa. Enn de kou korek, enn de kou non. To res Quelquefois, il y a des problèmes, hein. Build, to tir bal atraver konstriksion. Enn li bien plin. Apre, ya mwa kan, apre sa, kan mwa, ta mwa build fight, sa, to gagn pir. Sa, to bien, bon. Mwa, to gagn pir. Li dir mwa, akoz li enn pro. Akoz ti enn noob sa, nou pa kontan build fight ar noob, nou. Mo ena medkit, mo bliye mete. Ti ena defi medkit? Non, non, mo ti ena enn, mo bliye mete. Li ti enn gro popo ar twa? Non. Atann. E nou, mo ena defi met mwa full shield. Bon, ala, e ti mo fer sa. To perdi lavi? Gaming, to pa met to kit, to kone. Wi, to perdi lavi. Mo pou ki perdi lavi? Non, twa. To fou, to pe rod sa. Bondie, ki to pe rod sa dan to lavi? E mwa, me ki, mo met sa ki pou arive. Be, to ena pou rod gro shield. Ah. Ma rod enn gro bobo pou twa, mo revini. Res kot to ete. To koze ar mwa, to koze ar mwa, dir enn Sinwa, pa konpran nanye. Sa Sine, enn gro bobo, mo ena enn gro bobo. Ba, ma ti koze, pa konpran nanye. Mo pa gagn mo ti sa. E mo ena defi aryer, tou mo bliye. Tro. Ale, lega, to ka kit live la, se mwa, mo lavi la. Ale, lega, tou ale, tou ale. Ziska, mo krwar minwi la, to vinn lor live gaming, minwi, to vinn fatig mwa la. Ma dir, bon, zafer ou net, ou net enn raze. Isi, inn fer post vokal fun isi, pa mwa enn raze. E pi, wey, li kot so matant la. Ki zafer ankor la? E, to fou. Mo gagn bal sniper. Mo ena zet mo lekor, kwa. Ezekiel, va te faire enculer. Ezekiel, va te faire enculer. Ena tou dimoun aryer la, pa bouze la. Enn dimoun pa pe bouze. Li gagn kou loto la, ale. Hein? Ah, ena problem. Ki mo lavi akoz, mo dir la, sanse konbien fwa to tap li bon. Ah. Li pe res dir, oh, gaming pli bon pou zot, aret zwe, mwa, to trouve la, mwa, li ena sa arive. Ma rezet sa, li fer zot pa mor dimoun. Mwa, eskiz, ki sa mo al bal, mwa, ti ena traye. Avek enn de. Li tous enpe dimoun lor mwa aryer la. Enn bal sniper. Ay, mo fer kill aryer, mo fer met dega. Wi, wi, dimoun enpe dega, sanse mwa. Ah, me problem ki ti met pa mo aryer la, mo pa gagn. De tou pe kanpe. Gaming pa biso, pa la, la. Mo kase dan vizon, ali sa la. Mo pena leker. Mo pe dans lor enn ti royam, bann la ti monte. Avi, mo ena la. Sa top 75, rekin, top 76. Kouma defi la, bon. Pa ale, pa tou ale. Ou fer de ker, ma pile to bann mesaz, mo vinn la poze lor mo PS la, pa pou reponn to bann mesaz, mwa. Romain, Romain, get sa, si to naze, apre to sote, to rebondir lor la, to bizin fer enn zafer, enn animasion mari komik. Naz apre pe X. Non, to bizin fer plonzon la, wi. Si to fer li, to lor enn ti royam, to kontign fer li mem. Ezekiel, ou kapav aret koz kaka, al dormi. Selman kan ou al enn kanpman pou vinn anba lavi. Ou al dormi, demin ou pa zwe, lindi ou vini, korek? Ezekiel, tou ale. Ay, mo met enn bal blan. Get sa gaming, mo met enn pwin la. Mo met piti enn bal blan la. Mo sniper, mo. Gagn li la, mo krwar enn ti 200 met par la. Ezekiel la, tou pa la pou la, de ta. Ok, mo met lao, personn pa bizin kout bal. Ma, li pa ta mem ka tou larzan. Ah, non, enn lisien vinn anba nou la. Kraze la. Yo, pa dan zone. Fer mwa kwa, zis akoz mo Skybase. Pa sa pou, ah, mwa, mo konpri spik sa. Skybase an for lon pwin. Hein? Sak mwa kan nou fight, alor, konstrir, bloke. Pa ka explike, to pe dir mwa, ha. Mwa, to explike, ha. Ki ta kan nou fight gaming. Kan nou build fight nou. Li pa bloke. Kouma sa, mwa, mwa. La, Gaming, eski ti dan, mo pa. Bon, ekoute. Bon, mwa, kouma nou ti build fight, nou pa ti build fight, mo dir, ah, si mo gagn, fer nou, blabla. Nou ti build fight, mo dir, oh, nou anvi, nou pa anvi sa la. Mo dir, nou zis antrene, nou gagn sa pli for, kouma, la. Ya, mwa, to manier build fight, be ki nou ka fer, si ou manier build fight, nou? Enn problem la. Pa ka fer nanye. Ey, zame mo pet la. Mo sote, me mo pet. Wi. Dernie kill. Ay la, to fer enn extraordiner, enn nimero. Mo pena, mo pena. Ale, ti bel la, sa ki nave. Mo pe fer la. Ah, Romain? Yeah. Be twa. Ben non, mo atann twa, mwa, kot twa, ale mwa, ale mwa. Be, se trankil. Si mo ale, mo al dormi, ah. Hein? E lekel gro ki ta mo kontan to build fight e bravo, felisitasion. Dimoun fatige la, te vinn mor mo lavi. Eh, met enn zour nou kan, eh, bien zour nou, de seksion la. Ay. Eh, dan seksion, mo fer enn top 10 la, vini. Ben, seksion top 10 fasil. Koz to fer kalkil. To ena 100 dimoun, 100 fwa 4, 25. Non. Tou sa kalkil la, foufou, non, Dieu. Boukou de matematik, korek? 100 divize par 4, fer 100, 50, 50, res 2, 2, 50, 25, 25 sak plas. Mo ti ariv a 57 enn kou la. Ankler, kan res 25 dimoun, epi mwa fer pena duo. Aswar, mo ena tir duo pou mwa pli, zot pa gagn boukou travay pou zot fer. Alor, met zot mod solo, seksion, sa la. Ankor mo ena tir duo. Ou swa bann la tir, ou swa bann la tir duo, akoz ena dimoun ki pena kamarad laba. Non, to fou. Oblize akoura zot tir. Sa fwa zot tir duo aswar, e la, ha. Zot a, bann server, mwa, ena server zis pou solo seksion. Mwa, zot ti enn server duo la. E non, e ti pou top si zot revini la, dominasion disco, bann zafer koumsa, enn mod pou mwa, ti bizin revini. Mo plas fou dan pwin. 50 v 50, to mor, to mor, met to mor, to mor, fini. Li finn gagn nouvo sezon la, enn nouvo mod pa gagne. Wi. Zot panse, dan ka sa, zot pa met bann mod mwa zone war, zot panse kom met sa extraordiner la, zot. Wi. Bann dimoun kray hot gagn plin zour, enn afwa. Ma gagn mari pou vinn sa la. Kan pou gagn, kan pou, on fer gagn server pou nou, nou ka sa fer mo fer nanye, mo fer li mwa. Mwa, si mo rekonpans, defi la, mwa, mo fer li, kan pou res de semenn par la pou sezon fini, mo fer tou mo defi. Mo pou ariv paye 60 la, paye 100 la, ta kouma. Mo fer bann defi de la semenn, apre mo fasil, ata. Mo mank zis 40, ha, 40, la. 40 paye. 40 paye la fasil, ha. Depi semenn 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sa ye. Sa la mo pou ena pou mo ariv la. Sem to va fer to defi, to kapav ariv paye 100. Si to fer li avan, ha. Mo explik sa la, e. E sa, e mo ariv sa kouran otomatik la revini. Ta. Sem to fer ta gaming kan sezon pou fini to zwe la, twa. Wi. Mo fer la, mwa. La, mo pou zwe la, mwa, mo zis, mwa, mo zis pran rekonpans, hein, mo sove lemond. Ah, rekonpans, mo fer pran, mo fer pran, li, mwa, si. Parski mo gagn 150, mo di, mo gagn 300 apre. Mo pa ase gagn, mo si mo konpran, mo gagn 300 e dot sa osi, ala. Si mo pas mo 500, mo di, ah, mo pena 800. E, enn zour, pou enn pwason davril, kan sa lot lane, lot lavril, seki mo pou fer, to demann Ezekiel so kont, mo rant lor so kont, a sak fwa li zwe. Li pou krwar li bani. Wi, Ezekiel, reponn Happy Gaming la, ta. Non, li pa nou live, li ale. Eh, li to live, li? Non. To fou, li to live, li? Non, be, pa ta, non, li pe ekrir kouma enn fou, li pe reponn mwa sak fwa. Ayo, nou vinn la, mo vinn enn sabot isi. To res trankil la, la. Ta gaming li la, mwa la. Wi. Dakor, piti, piti ski, ha. Ha, kwa la, skin Bambi la, la zone la. Se galoup an plas. Mwa, se mwa ki bel. Bon, ti pou mwa, mwa, to mo. Romain, get teknik la, vini, vini. La, get teknik la, non, bon, bon. Wi. Wi, se sa, mo montre teknik la. Eh, Romain, Romain, vini gete. Vini gete, Romain. Vini gete, Romain, get trik la, get trik la. Ok, mo reman klik pou ouver kof la, li abize. Wi, vini, vini. Ni pou gagn glitch tou pou ouver kof easy. Atann, se pa kote. La, mo pa konn twi li, hein. Lot kote, lot kote, par laba. Ouver glitch la. Ten, ten, ena dimoun la, kan ti fer video fake la. Mo lot video mo pou trouv. Ena dimoun la, se pa ki, oh my God, Kraken, blablabla, Kraken pe vini, se pa ki ankor. Wi, lot la, li fer enn live, li soti, ena loto dan Fortnite. Tay. Eh, mo reponn to kestion, Zeka, mo ena inpe ti laze, me mo regard lanvi zwe anmemtan. Pima. Enn ti mo, enn ti mo pe. Donk, wi, ma miskle la, la. Kit, kit, kit. Wi, kit, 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 kit. Nou ti di ma bot la, la. Pa pou gagn li, ah! Sa mo, ale. Eh, li la, sof me rod partou. Sa li sote, li tir bal drwat la. Bon, ha, mwa grenad la. Wi. Nou pou pran li, pa dir mwa, wi, blablabla, wi, wi, wi. Eh, kouma vi, vi, pa mo vinn atak mwa, ha. Sa pa kart la. Sa pa kart la. Ah, ou lanvi. Kart la, ha, ti la enn kokin kart la devan nou figir, li. Oh non, ekoute. Ah, le piti soti lot kote la. Ah, nou kamarad la, ha. Li vini, li kraz elikopter la, me. Romain, seki ena kart la, la. Atann li loot. Kan li rant dan zafer, ta avoy to grenad, to pous zot andeor. Wi. Ma pe ouver li, ma pe ouver li. Li kapav pa vini. Ma rode avek lezot dimoun. Eh, nou ouver li, nou ouver li. Pa pou twa, pousi, pa pou twa, pa pou twa. Li pou blou. Li bon, li gro lisien la. Li pe pran tou, ah, Bondie. Zot ti maroder, non. Ena dimoun maroder. Donn mwa, donn mwa bal roket la. Mo pena, mo pena. Na lisien ankor mwa la. Ah, anba. Ena maroder tou sa. Non, Ezekiel, sa live la pasionan pou gete, mo pe dir twa mwa. Kontigne gete. Wi. Get nou fer open. Wi. Li fer open, nou fer open, nou zenere. Enn score gaming devan. To pran score la, la? To pran li twa? Non, mwa enn rafal, mwa. Ah, korek, mwa pran li alor. Wa signal li, atansion, ale, la kou la galibo vinn pran la. Non, fo demare. Bann bot sa, bot sa. Bann pistol, nou pa fer non, ni la, se pare pa konze la. Vre dimoun. Wi, vre dimoun, bot sa. Mwa, se maroder. Roman, nou dan lobby bot la. Kwa? To get an nou la, enn kout, nivo 17. Da 23. Alor, kouma bann ti ki fay la. Bon, na ti semenn. Nou dan lobby bot. Open gratwi. Exact. Li gratwi, pa tro fer open, non. Ka fer ti open, non. Ki lasans nou ena pou gagn lobby bot? Lasans de debitan. Bon, mo les li. Sa fasil la. Kan nou reste 34. Ouais. 34, 23, ta. Pa ka trouv bien. Bann nou dan top 10 alor. Li ave konte. Romain, kan match la fini ki li konte. Eh ouais, kom ou. Ay, lo pa kan ti mo bien dan radio la. Eh, pa fer mwa rapel radio la, ta. Ma sibzia, pa rapel mem, ha. Sa fwa ti mo kanpe sa nou, mwa la. Oh, pi al aswar. Mo oblize 2 segonn atann, mo fer la pou ya. Ouh, karabinn. To dir mo bliye pran karabinn depi ma, oh, ma rod li taler la, la. Alor, ankor si ti ena laba la. Non, mo bliye pran. Omwin trwa karabinn ti ena. Mo lapes sa, mo gagn trwa pwason ver gratwi. Mwa, pou zis de pwason mov. Laba, mwa, mo pran kann lapes. Ti ena sa, mo pran se. Ena dimoun la. Ouais. Ey, ma pou ki mo rafal la. Ki mo ka log la? To ka lapes sa mem pwason la, enn kou la? Mo ka log enn fizi, ma pou atann, atann, atann. E Alichol la? Alichol? Mo fek tande. Oh. E de kestion, follow la, avoy mwa mesaz lor PS4, dir mwa wi. Enn kou, mwa ni silans li. Ena ankor enn ron la. Eh, dekal la, ale. Ena vremem mesaz osi la. Yo, balay, li. Mo gagn flopper. Amerik Mobile sa. Ki to le? Mo pe dir ou, si ou la, dir mwa ki ou le. Mo pe demann ou, mwa. Get nou fer match sa, twa. Ouais, get nou fer open. La, to ale. Taler, lekel? Taler, Jean vini. Dir mwa, li pa vini dir mwa, sanse akoz, ha, sa fwa li vini, to dir li ale. Romain, to pies. Fer son Luciole, ta. Hein. Ouais. Kouma ti, Jordan, li zami, li gagn sof tou. Mo dir li mwa, apre pa vinn dir mwa, ti mo dir li mwa. Pa kapav gard enn dimoun ki pa vinn dir ditou mwa. Atann, so nou score, ouais, so nou score bon la. E, gagn bal roket, sa. Romain? Ena dimoun laba. Eh, ouais. Mo sanse ena de zone tou la, mwa. De, ouais, de dimoun. Trwa, ah, manti de. Hein? Dimoun la gagn kouma rode. Anou sezi a lokazion la, li. Bon. Mo gagn rasta la. Ayo, ma sa bon zafer. Ah, ma bout la. Ouf. Ta gro dimal. Zian, se sa, Vivi Garcia, ouais. Se to konn sa. Ouais, donk, na lot pou mwa gout dibwa, va ta, mo kareman fou. Ayo, rekin tou la. Ah, mo ena enn defi lapes rekin, pena kann lapes. Ena, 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 ena. Ena? La, la, la. La. Mo pe servi mo splash. Bon, love, ala. Ale, vini, mo pe servi. Ale, ale, ale. Ale, rant dan elikopter. Ena abandonn mwa laba. Bon, ok. Ah, vinn kote. Marode a. Ok, non, kote sote laba, li. Ena enn group dibwa la? Ah, ok, fatig lavi la, isi. Mo bizin mwa. Protez mwa, protez mwa. Bwar to group dibwa. Paska bilda. Medkit mwa. Epi sa pe get twa, mwa to blok a group dibwa la pou li. Epi atann to blok a group dibwa la, li. Se li pa ferme ditou ta. To ena group dibwa. Ki group pouf roket ar twa? Wa. Ay, donn to roket. Ta, se li pa ferme ta, li pe get mwa, mwa. Flash mole. Mo konn enn islas ki ta ale la. Mo pe mor isi. Romain, mont net lao. Ena dimoun la. Ok, dakor. Mo ti mont net lao, fer nou de kamarad la mor, ta. Grapin, grapin tou la. Bon, ou grapin la. Thug life pou mwa, iza. Mo pa kapav vinn ar twa, mwa, mo pena grapin, mwa. Ayo, get li kouma sove ta? Mo pa bis latet mo, mo. Gaming, gete laba. Ok. Ay, mek mo mete lekol, al dormi. Me mo. Romain, to tousel. Romain, rekile. Romain, rekile vit. Mari serye zafer roket. Ta koumem pa. Li ve bizi a gro lisien la. Mondie, zot e mwa, nou bizin aros sa game, nou bizin aros, aros, nou bizin ale la. Enn lot lekip, enn lot lekip, enn lot lekip. Li konpir ki zot pena. Zot bann kamarad, e nou, nou pran enn bal de deryer. Bon, li pou nou ale la. De kout, mo met de kout 55. Li sorti. Kas twa anba, kas twa anba, Stokav. Me kas twa anba, mo ta mars tout la, tout enn kou la, mwa. La, mo met enn ti lazer. Mo met enn ater la, kapav gos la, pa bouze. Sa ki mo la, enn ankor. Donk, to pa mor, korek, kamarad nou la. Diskite, mor zot. Ma pe rush. Li pa rush, pre la. Tou tim pe vinn rush. Mo fer lega shoot, mo fer lega shoot. Li vinn tro la, bata. Mo fer lega shoot. Vini, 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 mwa. Kote to ete? Mo'nn sove la, mo pe spam bann depi lwin. Mo lwin twa. Gard, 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 protez twa la, gard. Enn dan blan lao. Enn PV lao. Mo Vous avez un bout du bras. To bout du bras, me proteze la. Kouma zot lo bann lisien la, pa, net sove kanpe zot. La, ou kas so shield. G. Mo pe kas tou zot shield la. Dan anba la, eta mwa, zis san. Telman mo tire la. Bann kanpe la, me gagn plan, mama. Mo ti enn tranp. Rekas shield, Gaming, rekas shield. E si mo ti enn tranplin? Me mwa, si mo ena enn sniper a Gaming, mo pa kone ki mo fer. Rekas shield ankor enn kou la. Mo ena trwa, mo kas zot shield la, omwin 10 kout sa. Ena la pe desann anba la, atansion. Gete, ena fini anba. 33 dan shield. Bon, la sove la. Ouais, nou al dan zone, nou al dan zone, nou al dan zone. Nou al, ena bann enn plas, enn kolinn, fer kouma. Nou gagn bann enn la, bann mari bom. Mo pe vey, mwa. Pitin, enn karabinn devan. Pena karabinn, non. Eh, mo ti kote devan. Ena dimoun devan nou. Rant dan zone nou kanpe, rant dan zone nou kanpe. Atann, enn ater dan 2 segonn la, pa gagn per. Mo ti enn karabinn ver. Alala, enn ater. Kote li eta? Fini ariv laba, ti. Ena dimoun ki fight nou, nou al fight nou la. Ah ben, fini. Bil dieta, bil dieta, ma pe vey nou. Boto gou di brav. Atann, ena dimoun devan nou, nou al fight zot. Zot vinn ek mwa. Mor. Pa sa fer, pa sa kote mwa. Ma pe vini. Mo dabor shield la. Mo pe al lavi. Knock. Bon, ha. Fini mo kill. Li dan delo. Ti ena ankor grenad la, kouma log la? Pou ti grenad. Ou materyel. Mo ti manz la. Ma pe mari anba la, bann lisien la. Mo grenad la, li tom, mo ramase, mo avoye. Konpone mo? Ge bann mo pe pran konpone la. Nou gagn mana la. Nou zwe oter, nou zwe oter. Fer bann zafer leskalie la, fer bann zafer leskalie la, la. Bil enn ta, bil enn ta, bil enn ta. E, mo konn bug la sak fwa ta. Nou pran oter, nou bann ti lager. E, nou lekip inn kite ta. Wi, nou ti kapav pran la pou zot la. Konpran, konpran. Mo blok tanp la pou lezot dimoun. Mo gagn lazer. Gaming. Bann ena enn bot. Bann ena enn bot. Game pou zot la. Bann ena enn bot. Le piti la, inn res an plas. Mo pa kone kouma enn zafer inn kapav pous mwa, mo tom anba. Enn zafer inn pous mwa, mo tom, mo tap partou. Me, what? Mo pa ne, mo pa ne. To pa fer nanye la. Wi, mo pa ena intere dan nanye. Se mo gagn mem zafer. Lougarou la oblize enn ti pe, ata. Mo tap enn miray, mo mor. Mo aros li, mo tap enn miray, mem zafer, mo pa kapav fer nanye. Mo rod bil, mo pa kapav. Mo ena enn bout sa ta. Zot kanpe ziska match la fini, zot gagn danse kan zot gagne, bann lisien. Mo pa konn mo kote zot kreve kote. Mo abize. Zot kanpe ziska match la fini. Mo'nn tap enn leskalie, mwa ti mem lor leskalie, mo'nn tap, mo'nn tonbe. Mwa mem, hala. Mo'nn bil, mo ras sougarou la, mo tonbe, mo pa kapav bil, mo pa kapav avoy mo roket. Mo oblize mor la. Mo pe mor de gratuit akoz pe bug. E la, sa ena gagne de kanper. Kat, kat. Mo'nn touy li ladan. Gete sa. Mo'nn kas zot shield omwin 10 fwa. Omwin 10 fwa mo'nn kas zot shield la, mwa. E ni mwa enn baz sniper, mwa. E to fer to top 10? Wi, mo nivo 56, mo finn ranpli la, mwatie kare tou la. Ale. Ankor mo zis trwa kare. Fodra pran, non? Non, non, fer fodra pran. Ta mo kite. Mo la, mo plin, mwa. Tak, mo kapav rat enn tou bann kouma akoz enn bug, ta. Mwa, to tap enn miray la, to pa kapav bil, to pa kapav fer nanye. Mo gagn sa, se enn gwatas to gagn mem zafer. Mo finn ed mor, mo ta, mo finn ed mor, mo tann enn ti ter lao. Pa kapav mo tap enn miray, mo pa kapav fer nanye, pi ti ape ti ter, ha. To'nn trouve, Romain, to ti pe get mwa kan ti anvole mwa. Be wi. Mo get ta, ze. Enn li dir ale man nou be lekel la. Enn lekel fini al dormi la, so mo tap ti ena 8 poursan. Alor, ki mo defi? Mwa, ki mo defi kart, ki defi kart mo ena fasil? La, enn kou moral get sa la. Amoin gagn sos la. Defi kart mo ena fasil. Ki di kwa? Ah, nou la pis, nou pa get mo bann kart. Ayo. Eh, me gete la, bout kot mo mor la, la. Romain, to pena enn defi kart nou pa swi, nou pa kapav debloke. Mo nek ma debloke. Wi. Bizar, mo pa desann, gaming. To'nn tap sol la, twa. Bout sol la. To tap enn lot sol, to mor. To bann kabil. To'nn trouve? Wi. To'nn tap sol la. To pa sipoze mor, ta, kan to tap deziem sol la, to'nn mor la osi. To'nn tom pa mem kat letaz ta. To fer de gratuit, to'nn mor la. Sa tigit to'nn tonbe la, to'nn gagn bout. E ni get sa, bout dan nou bann parti, get sa. Nivo 13, 17. Wi. Mem zafer ki dan seksion la, la. Ki, wi, kouma ti apel sa? Wi. Mo krwar aswar, aswar kou pena zwe, ma la donn nou bout la. Wi. E ta, mo ena boukou kare pou ariv 59 la. Normal, ata. La, pi ale, pi ale, bann kare la, to bizin pli boukou XP, ha. Wi. Enn kare kapav pran ti 5000. Li tas enn XP, apre li tase, apre li paret dizan ankor. 32 000 XP, pli tigit. Mo mank kat kare pou ariv 57. Mo pou ariv ala 59 demin la, mwa. E, mwa kav. Mo ariv bizin sa. Sa galop otomatik la. Mo ariv bizin. Li va bon, mo ariv fer. Li aktiv li. Li aktive, li aktive. Atann, mo gete si kot mo'nn aktiv la, mwa, la, mo, atann. Li sprinte par defo, ha. Non, mwa, se galop otomatik, kouma pe defwa. Rant lor boulon, lor, ha, deplasman, li sprinte par defo, met wi. Premie la, met non, ha. Premie non, deziem wi. Trwaziem non, apre ouver laport otomatikman, mo met wi, mwa, arete ki to mete. Non, sa bon, soz mo galope otomatik, li pa bon. Be selman ou galope, pena ankor galope otomatik la, selman seki mo'nn dir twa la. Le moso sa kontrol personalize, ah. Parski li marke laba, li sprinte par defo. Le sprint devient le mode de déplacement par défaut lorsque, bla, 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 aktive sa la, hein. Apre pena nanye ankor la. Ah, ki defi mo ena mwa? Touyer ponp, touyer mitrayet. Ta, mo ena de defi mitrayet, de defi ponp, avek met mwa full shield. Mari fasil sa bann defi la. Mo zis rod enn ponp, ni gagne. Mo gagn mitrayet aster. Mo fer mo gagn defi otan fasil la, mwa. Sa ta taktik lot ou. Ti ena ankor defi grenad? Non. Ah, mo ena pa, mwa. Mo gagn problem, mwa, kan mo ena defi, pa gagn grenad. Kan pena, mo gagn ta. Bizar. Epi game kouyonn nou, ha. Kan to gagn 14 XP, to sipoze gagn de kare, ha. Taler la, mo mank pa mem De kare la, enn bout fini ranpli. Mo gagn sa, mo pa ariv nivo 56. Epi gagn fer par expre zot. Sak fwa koumsa. Mo ti bizin fini ariv nivo 57 la, mwa. Akoz mo defi gramatin pa'nn bon. Li la. Get ki mo pe bizin fer. Anfin, li bon. Li bon. Kouma to met li? Zafer la dan so ta, manet e boulon, li dan, li premie zafer la mem. Manet boulon, ha? Li premie zafer la mem. E we, kous oto manet. Pa kone ki zafer mo la ete aktive, mwa. Anfin, mo kapav otomatik, kouma mo kapav anvole adrwat? Sak fwa mo ena labitid pez de fwa, mo anvole adrwat, me toultan mo res anplas. Mwa, tous mo manet, mwa, mo pez de fwa touchpad, mo pe galoup par li. Ali la, mo kraz sa mais la. Mo kap manet enn lame, mo pez R2 ta. Pez R2, mo vir joystick la. Mo eseye avoy sa la, fer mais la. Ah, fo pa. Ni pa tou. Me wi, mo kapav fer defi eliminasion, ki fasil ta. Mo kapav fer defi eliminasion. Defi eliminasion. Mo ena 900 eliminasion la, mo krwar. Leve enn kou la, mwa. Zonbi, mo ena aye, mo ena mitraye, mo korek la. Mwa, touy enn ta dimoun, mo ena defi eliminasion. Mo ramas inpe mais. Mo ena enn kare la, mo mank, mo kos komie? 500 XP pou ranpli sa la. Mo anvi ranpli sa kare la, enn kou dan tanpet la. Ramas sa bann mais la. Mo bizin ranpli. Bon, atann mwa. Nou, si nou ariv palie 100, si nou kontign zwe, semenn 4. Wi. Kouma ariv semenn 4, fini ariv 100 ale. Mari de wi, sa selman. Mwa, sak fwa enn defi semenn vini, mo fer li. E sak fwa gagn pa de kwa, mo fer reste mo try hard nivo, mwa, sa. Nou sav ki sou'nn deblok bann zafer la. Wi. To gagn German skin la, man, to sav vit la. Mwa, si anvi gagn inpe pa ekran, to gagn zwe li. Wi. Pa fini, to gagn ti V-Bucks tou, si se enn ti zafer to anvi aste. Wi. Enn ta lavantaz kan to fer defi. Me non, nou ti mal nisien lontan, sa atann semenn fini, apre nou fer. Wi, atann enn semenn fini, enn tou. Avan sa, Francis, ya. Wi, sa, enn dimoun fer zafer dan tanpet la. Li res dan tanpet, li pe ramas bann zafer la pou li. Bon, non, mo douler, se mo diab li, mo fer zafer la. Ah, li pe ramas sa, li pe ramas zis bann sou la, li. Li pe kon kartie. Ki mo kapav dir twa? Lavi. Ah, mo kare la ranpli, mo kapav sisid mwa. Mo zis anvi kare la ranpli. To konn soz, hein, Tony? Ah non. Tony. Kisa? Enn YouTuber franse la. Non, ki fer? Be, li fer bann video, be, kouma dir, Squeezie kouma, me enn lot manier. Ah, wi. Zis, kouma dir, li zis fer bann video inkrwayab, li koz kouma, enn tigit kouma twa, kouma li koze. To bizin al ekrir. To bizin al gete TOUNY. TONY. TOUNY. TOUNY. Kamarad, se sa. Eh wi, mo konn li. Hein? Zame mo get so video selman. Ti gete, li komik, li komik li. Me sa tou so figir kouma lor enn lot dimoun so video. Selman zame mo get so video. Kouma arete, mo gete enn kou. Kouma arete, mo gete, non, mo gete. Apre la, mo gete. Putain, dimoun la, li lazer mwa, pa mem gagn letan konstrir. Ena telman bon ping. Ah, mo zet li ar pon, li ale. E ki personn? Mo dir, ah, li akote mwa. Kisannla ti pran shield dan sa zwe la? Mo kapav donn enn ti sa la. Si to fer so defi. Avek kan to anvi try hard, to anvi fer enn takle, fer enn rekord. Ena dimoun to fer rekord dan tro dan pwin. Mwa, mo rekord inposib, mo bat li, mwa. Ya, pou nou, pou nou. Atou, mwa, fon, yes. Ma ti dir met sa do. Wi, ala bout la la. Ma rien interesan bout la. Wi. Mo ena video, mo ena video mo dan live, mo live, hein. Ah, wi, bien, ok. Mo te move la. Mo te tom lor la la, mo te. Sa e minigun. Li dir, ya, mo dir, ya, minigun de fou, non, pa li krwar mwa. Li sanse mek manti sa la. Li dir fou, non, pa toulezour pou fer defi, li pa kone, non. Sa la, eskize. Ankor enn kill. Wi. Eh, oubli sa. Ankor enn kill, mo pran bon bien la. 2400. Ou mo mark la, trwa kare edmi mo marke la. Trwa kare to marke. Boukou. Boukou sa. Mersi pou kill la, gaming. Mo ti donn bal la. Sa ta. Ti ena pran plin? Non, mo ena bal ayer. Bal ayer. Enn demon bann la. Mo defann kan kill la pou mwa. Non. Me ko ka tuto kill la, ti. Mwa ta tire akote dimoun la, mo pe tir li. La, si mo met fizi la, a 4 foot 4 osi, li pa gagn la. E zot abize la. Mo met enn dimoun enn bon bal pou mo fini zafer la. Mo gagn ankor 40 kill la. Mo tro vit pou twa. Oh la. Mo gagn lor lot kolinn la, mo ale, laba. Ay, li vinn direk. Ok, li vinn vremem bon, par kont, enn kou ma, deryer mo pa mete piti la. Sa ma fer ni trayi. Exam konse sa. Ay, Dieu, 500 dega. Eski ni dega? Ta t'enn servo, ta. Skin ninja. T'enn servo. Me wi, ta t'enn li kado di ninja, ha. Ninja, wi. Ninport li, pa tou personn zwe skin la. Get loser foot mem, fek sorti, pa tou personn zwe mwa. Personn pa aste. Pa vinn kot osi parey. Machine icon la, mwa, si moun pa ver lanvi. Machine elo. Sa la, mete la, mwa, sa skin. E tou dimoun, skin Bambi ou sa skin pas de konba. E, tayi, mari li sa. Sa Aura, Mécaneuse. Wi, sa skin kouma. Non la. E, pa ta dormi, priye pou Hadji Moussa, priye pou li mor. Me res bin, li pe res kraz dan to, dan to bate. Nan mani sem dan kou dan pwin. Sa fom dan kou dan pwin, se dan mani pa nou la. Mwa, na fer Epic Game pa met vre dimoun. Se ki twa taler, mwa gaming dan bato la. Li res dan bato, li avoy P90, ta. Wi, li mari bon fizi, li. Ena kat e. Mo zafer la, mo pran ti dega. E ki sa ta, apre de bal li mor. Ah, wi. Me piti ankor de bal mo gagn. Kote twa ta? E la, ou pe kanpe. Ou lo kanpe zot. Ah, piti la, sa deziem fwa fer ar mwa la. Li sort so pon, be mwa monte. Ay, mi Bidas. Donn bale la. Bidas. Non, enn skin kouler rouz sa. Li res sort sa pon la, apre atann mwa monte li. Gete pa Russia, li lor kolinn devan sa la. Eski li mete la, mari zoli a so kouler nwar selman. Rouz la vilin. Trwa, trwa, de dimoun vinn ar twa. Mo touzour mi la sa. Ay, mwa, mo tonbe. Mo mank exak trwa kare. Mo bizin fer enn defi 14 000 XP la. Non, li kraze. Mo bwar dini pou non. Sa gaming fini 1 er dimatin la. Non. Mo manier proteze fou dan bwat. Mo panse ankor 11 er laba. 11 er. Fou dan bwat pou gagn XP. Kote li sa? Li la, li la. Li ta koz enn dimoun ki ti koz li a. Disparet so latet, sa pe kanpe. Neg, to mama ki tras la. Ah, koko. Ya. Mo ti gagn kat kill dafile la. Enn defi kill dafile, apre to fer. Mo bizin gete. Mo fer kat mwa. Sa ki boukou mo kat la. Kill dafile. Sa pa dan enn an, mo fer li. Oh, wey, mo fer kat. Apre, tro konplike, sink, sis, sa la. Seki ba rush alo. Nou gagne. Wey. Mo ti pa perdi la, 100, 210. Na, bann fou dan pa la, mo pran letan pou fini. Bizin enn timer pou fini match la. Wey. Bon, pe fer defi. Ale, dan match la, mo fer tou mo defi. Mo tann komie kill mo ena pou gagn 14 000 XP la. Non, mo get ni pou tann defi, mwa. Mo oubliye fer reverse chauffeur de bus. Eski ou bizin fer tou la, twa? Non, non, manke. E de ki li fer tou li. Demann reverse chauffeur de bus la. Mo rod so koumsa, mo defi fer tou. Mwa, mo ankor 14 ou 50. Komie ete li? Li finn fer tou, akonpli. Lor 1000? Lor 1000? Li 1000, to fou pa 1000 la, mo ankor 100, ha. Non, 50, 100, li vre mo ankor vre 1000 apre, ha. Tann li refer 1000 fwa la. Tann 50, non, 50, 100, apre 150, mo ankor. Bon, atann enn kou la, mo get mo defi kill la. Mo ankor 14h50, mwa. Ankor sis kill, ankor sis kill, mo gagn 4000 XP. Mo'nn touy 994 dimoun. Ki kouler sa kart la? Kouler mov. Ankor kouler mov. Mo remersie sofer de bis, 34. Enn lor 1000, mo fer 752 lor 1000 la. Mo touy boukou, twa. Initil, initil, mwa. Mo kapav fer la. Kaka. Mo pa kapav fer, mwa. Tou konplike. Ni akoz sa. E mwa, pise, mwa, mo revini, met pre touzour. Wi. Ala, tou 50 pwason. Sa. Mo ena de palie plis ki twa. Ha ha. Noob, noob. Ah, mo krwar. Alo, Bot Gaming. Non, twa. Mo al twalet matin. Non. Pe gagn somey la. Ah, mo pe gagne, mo pe pa gagne. Mwa, mo gagn la. Enn kou fatige, enn kou non. Gete, mwa, mo pa fatige la. Ziska mo trap mo telefonn, mo dir mo get seri, mo koumans anvi dormi. Mo aret zwe la. Ayo. Mo rant lor portab, pa mem 10 minit mo pa pou fini fer. E ke mwa si nou pou pe zwe. Li pe gagn pou li kone, a dir, wa. Mo reponn, teste la, si ton roler. Nou pou ziska la, ziska 6 er dimatin la. Non, nou pou ale mem la. Ze pa dir, ah. Eta to fer Ezekiel vinn online, 6 er dimatin, dir, zot pe live, gaming pe live la. 6 er dimatin, Ezekiel pe leve, zot pe repoze. Li gagn sot la, li. Sel ki 6 er dimatin, swadizan Sharon. Wi, Sharon, pa tou li pe zwe, 1 er dimatin, li pe zwe la, kave. Li dormi, ata. Pa fer to pa Ezekiel, nou bug dernie ler. Wi, nou te donn batay miray, mo. Mo pran, mo reflesi, pran la ou ma pran dimoun la, Ezekiel. Mo tap enn miray, mo pa kapav bi, mo pa kapav fer nanye. Mo dir mo vinn enn stati. Gaming aprann konplin, li mont lao, li tap enn sol, li gagn mem zafer ki mwa. Li pa kapav fer nanye. Nou te de gagn mem bug, nou mor. Sa pa nou mor pou nanye, nou. Ezekiel, wi, nou. Mo mank zis sa la, Ezekiel. De kare edmi pou ariv 57 la, mwa. De mem mo ariv 59 la. Ah, mo se ariv 60 la, apre, sa mo di mo korek la, mo finn ariv 60. Zot ariv nivo 63 pou atak li. Wi. 63, 62. Kouma kapav ariv 60? Hey, Romain, to ena Rubik's Cube, ete? Eh, ou ti anvi Rubik's Cube, ma fer li, ah. To deza fini li? Zame, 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 mo deza fini, hein. Ah. Romain, mo dir twa, to pran letan, hein, to servi lozik, hein. Wi. Mo rekord, mo rekord. Bizin zwe 3 fwa 3. Wi. Ar le bouzo, pa vre? Wi. Mo ti kone sa. Sa pli bon pou koumanse, sanse. Non, e mo rekord, Ey, al get, ale, al get dan lebouze se soz. Apre, al gete anba dan komanter, gete ki mo'nn ekrir. To trouv mwa. Te be, aret, mwa, konbien minit to pran fer fwa, fwa, fwa la, la? Wey. Mwa, to pran sa. To pran 5 minit, sa, 5 minit. Mo pran 3 semenn. Ah, to pa pran sa, to fer rizikil la. To pa kouyon, twa, ta. Eh, ekoute, mo'nn fer li, mo'nn gagn flem la, avoy li lor mo larmwar, mo'nn refer li apre 3 semenn. Mo la dir 5 minit, ziska 1 er tan, ziska fini li, mwa, to pe oblize la. Non, non, sa, se mo rekord lontan. Mo rezolv Rubik's Cube, mo nouvo rekord, se 1 minit 53. Ankor pre 2 minit. Pou ki 3 fwa 3 la? Wey. To konbien? 1 minit? Wey. Poutan, mi, mo konpran fer pou la konbien 10 segonn. Ekoute, mo pa enn zwer pro Rubik's Cube, mwa, hein. Ah, mo cher, mo cher, mo fer mem 50 segonn rapid. Ha. Non, pa 50, 60 segonn. Romain, mo promet twa, to zwe Rubik's Cube. Mo zwe pou enn apre la. Mwa, mo zwe, mo zwe Rubik's Cube la. Li to pli bien, se lozik. Gete bann dimoun kouma Ezekiel pa kav zwe, ha. Kan to pe zwe, to kav fer dekorasion li la. To bizin, pa pou fini, pa fini li. Romain, to gagn riye. Mwa la ki mo ti fer mwa lefwa la Rubik's Cube. Be, bann kouler lor la, la, la. Ti get sa, e ti get sa kav tire, ha. Ala, sa, se enn ti argwin, gro pia. Mo'nn dekol li, mo'nn met sakenn lor so kouler, a, mo'nn gagne. E ke, be, mo pran mo sa. Depi yer, ou pe dir mwa la. Depi yer. Ki ankor dan live la? Wey, li dir mwa, apre so rekonpans. Mo pa bliye. Fini pran, fini pran. 4 er dimatin ki pou gagn la fer rekonpans. Bon, se mo pran ale la, to pe res dir mwa. Taler kan mo leve ki mo pran la. Mo bizin dormi, mwa, kav. Wey, nou pa, kouma dir, bann dimoun fer bann travay fini. To pa pey nou enn dinarni, twa. Ou, Ezekiel, 1 er dimatin, ou pe vinn dir, vinn pran rekonpans. Ou pe mor fol. Eh, mo kone, eh, Romain, fini depas minwi la. Be wey, 1 er dimatin. Nou check enn kou zafer vini. 4 er ata fou. Fouka. Fouka Gaming, fouka. Si mo ti ena, si mo ti ena bug sa, mo ti ena atann 4 er dimatin, sa la boutik vini, enn de bug so pena. Mo ti pa atann. Ou atann boutik la, enn zoli zafer sorti. Pa kapav aste li apre. Initil mo atann. Fode mo ave bug pou mo fer sa. Atann laboutik la. Mo pran plito bann bann la. Mo gagn enn kof la, mo sir. Mo ouver kof la, mo gagn nanye la. Ay, lega, nou koze, koze, ay, ay, gaming a koumans sou Ezekiel. Wey, Ezekiel sa, eh. To zwe foutbol ar li, ah. So, to get so lakous kouma bouze, ah. Tay, mo dir chicken McNuggets. Kaka, yo. Kote get sa, mi sa lakous. Ebe, enn sniper, twa. Mo ena. I really want to sniper this time. Yes, gaming. La, konbien minigun la? Tenn fami an mem tan. Doub minigun. Mo bizin grenad la. Romain, gagn mo doub minigun. Gete. Enn, de, oh, to finn fer enn erer. To finn fer enn erer, vinn fight kont mwa. Oh, mo doub minigun. To finn fer enn erer, vinn fight kont mwa. Wey, atann. Mo pe kriye, savedir, avek linet tou, mo bizin sanz to karabinn, karabinn. Dan finn di kote a, ameliore. Ah, mo konpran. Grenad, mo pou kapav la, apre non, non. Enn defi fer kill la. Mo fer enn de trwa kill la, mo ale. Banana, banana nou la, mo ti kol li aba. Se la, wi. gagn fin, si mo al manze, mo ankor anvi dormi. Ey, pa gagn sa. Ey, pa ki bizin mo fer de la. Enn grenad pli piti. E enn dimoun la, ena enn grenad, enn takil. Ah, bal, sa mo mete la. E la, son ti dega. Sa dega, ah, bal. Ah, si mo bizin, ala, ti gra, sa, sa. Sa pe pa fer sote a mo ti anba. Enn dimoun, Gaming, zot tou pe pran sa laba. Wi. Ti a mo koka dimoun. Sa va pran de fini. Mo rod sa grenad, mo fer a mwa. Mo minigun pe vis kou bal. Enn to fer sa, san pou fer enn dekal. E wey, deke mo bizar. Ah, yo ti a rezon. Ah, sirenn so lipie mari long. Mo zwe loto konta, ya mari long, ah. Abize, ah. E wey, mo zwe la, sa mari. Sa la mari bon, sa fini mari bon. So la, pou sa de. Ma premie epizod mo gete, mo trouv sa. Gete lisien la. To oze pran kouma twa, sa, kou. C'est un planqueur, mais c'est un planqueur, lui. Serye, se ke ou pa gagn gete non, li. Se pou koupe. De mem mo voye. Ah, de mem pa. Ah, de mem mo voye la, mwa. Bon, mwa, bizin gagn bal pou mo minigun. Avoy enn splash lao mo latet, mo pa gagn shield la. Enn Lucifer, mo ti regret sa, mo dir, si mo regret sa, mo pa get de seri anmemtan. Mo fini Supergirl la avan. Ah, mo get. Ah, si, bon, mo pou get li, mwa. Rantre demin apre ou. Eh, wey, be, mo pe al nef. Ah, demin, sanse demin, vini demin la, 1er dimatin la. Non, ta demin lindi. Be. Pa lindi, be, mwa pou, ala, ester la, li. Samdi, se mwa, be, mwa, dimann la. Mwa, ta bien, mo bouze, be, sa mo pe fer la. Eta, li pe stalk nou pandan enn zour la, fer enn zour li pe stalk nou la. Ki finn li sa. Ti konn tou pou mwa. Sak fwa li vinn deryer mwa, li res so pon, apre li pe retourn mwa la. Ti konn tou, ti konn pou mwa. Ay, ay, piti a, piti. Ey, enn gran dega mo ponp la. Li enn gran dega mo ponp la. Lekel ki nou fer desper la, kouma sa gou la. Mo pena rol pa di sa di. E ben, wi, se sa la, petet li pa plin. Apre, mi sort la. Mo sort la, Casa de Papel la. Mi res gete, apre mo plin. Vreman, rekoumans. Gaming, to bon, ata? Wi. Sa fer fini mo kout twa. Mo ti ena piti a. Me depi mo la, Bastien. Wi, vinn avek lekel? Lekel li? Ay! Ziska mwa, ay, avek minigun. Yes, mo fini. Mo fini mo defi. Mo kas enn defi. Oh, bien. La, mo mank enn 90. Sa, e demi, sa mank 57. Zot ariv 57 ser la. Ah, sa, li ankor move zwe. Sa va plis 50. Sa pou gagn sa, pa de kilo, non? Non, non, non. La, ti mo gagne. Eh, Italien, mi fer la, mo. Bon, pa de. Eski to santi lame feb kan to pe zwe la? Non. Me vwar bouton, mo pa pe gagn lanvi. Non, mi pe gagn bouton, mo fatige la. Li la to pe sa, li la, Nevea. Nevea ou sa li la, Nevea la. E, ou la, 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 la. Ti dir mwa, mo vini. E mem, mwa, mo gagn bug la. Ki sa ki monte sa? Mo pli gran ti dan Fortnite. Milion la, ti invizib, bon, ba. Gaming, inn abitie zwe sa, akoz sa, so, lame pase. Sa gaming, to reponn bien la? Wi. Lekel dir sa? Sa ki zwe sa, lame pase. Sa lozik la, ha. Aze mi tande, ha. Mi kone, ha, kouma. Ale, ma se to. Mwa, mwa, se la. Mo vinn fer mo kill. Ena di gaming bizin vinn tar la, lerla nou kapav zwe avek. Aktielman vinn tar la, mwa. Li ta vinn tar pou nou kapav zwe avek nou, Yohan Michel la. Petet konbien kou de dega li dir mwa. Mo pa anvi zwe avek mwa, atann, mo fer ogmant mo nivo. Eh, dega, mo anvi zwe avek nou ankor la, mwa. Avan lekol rantre, mo pou ogmant mo nivo la. Ou al zwe avek. Mo pe dir de zour pou mo zwe, mo zwe avek sa, pa dan latet. Sa, ou fer video la. Ay, sa pa gagn tan zwe avek bann la. Mo kas se zour amater, frio. Ah ouais. Li pa fer li ater, frio la. E, sa piti la, ena pli gran bout ater la, li met mwa, se sa. Mwa, ti met mwa sa, se frio. Mwa, sa, kan met enn bal, enn bal, 50, sa. Gaming sa, illegal. Li pe spam la, ou la. Ah, de rezon, bann la, mo, la. To trouve? Wi, pe res pa spam li. Mwa, li mor, li revini. Revini, te la, li pe, mwa, bon, bon, pa ba mwa. Mwa, se video lor YouTube. Mo de, sa pa gagn somey, mo rant ankor. Ah, ah, mo pou de zour la. Wi. 1h19 la. Touzour ankor, kouma enn fwa, nou pa pou fini 2 zour. Wi. Eh, mo koman ale, mwa? Ale, li pa dormi la, li. Non, mo bizin kiksoz, mwa. Cyril, mo bizin kiksoz lor Sovers. Ki, ki, ki? The Last of Us. Enn seri, ah. Non, ta enn game, ah. Eh, ti gagn mwa enn video, ah, mwa, ah, a swiv. Wi. Part 1 ziska part, pa kone, 50 par la, ena. Non, ena part 1 ziska 12, Cyril pa fer sa letan la, li. Sirtou enn game 24 er tan, ah, li fer 2 er tan sak zour. Donk la, di, nimero 16, nimero 12, se lafin. Sa la, sa. Wi. Mo la, ou ti dor konbien lertan, hein? E la, ou ti dor 2 er tan, mo finn 4 er dimatin, e sa kaz la, la. Ki to mo soz, mo les mo live lor laboutik la, to vinn gete. Live lor laboutik. Wi, mo les lor laboutik, laboutik mem la. Laboutik Fortnite, la sanze. Mo les mo soz. Wi, sa, mo fer kat. Letwal nwar pou mwa. Ale, mwa, ale, mwa. Ale, mwa, ale.